Kāore te Rōpū Tōrangapū Māori i te hiahia kia whakawātea mai a Pita Sharples rāua ko Tāriana Tūria i ō rāua tūranga i mua i te kōwhiringa pōti o te motu e haere ake nei. Kei te pērā, ahakoa ā rāua whakatau, ka heke iho rāua i ō rāua tūranga kaiarataki. Heoi kei te pai ki a Rāhui Kātene, hei tāna, tukuna te mana ki a ia. Kei te whakapono a Rāhui Kātene kei a ia te mana ki te kawe i te rōpū. Do you have what it takes to be leader of the party? I think that I do. I te tīmatanga o tēnei tau i pātai mātou ki ngā kaipōti Māori, mā wai ngā hū o Tariana Turia e whakakī? E 6% i kī mai ko Rāhui Kātene. Engari he aua nui te 76% i mea mai kāore i te mōhio. Engari kāore a Tariana Turia mō te māharahara. We have exciting leaders coming through and I think that that's going to be the test for all of us. I pātai hoki mātou mō Pita Sharples. Mārakerake te kite ko Te Ururoa Flavell kei mua, he tautoko ki reira mō John Tamihere, engari ko te haurua o ngā kaipōti Māori i kī mai auare ake. Kua puta kē te kōrero a ngā kaiārahi takirua ka heke iho rāua i mua i te kōwhiringa pōti e tū mai nei. Engari e ai ki te Perehitīni i te rā nei, kāore te uepu i te tino rata ki tērā. Koinā kei te māharahara ngā mema pēnei i a Rāhui Kātene, hei tāna kei te weherua katoa ngā whakaaro. Engari i ngaro i a Rāhui te tūru o te taitonga. Ā, i whakahekea iho e te pāti tōna tūranga i runga i te rārangi. Did you see that as a clear message that the party didn't think you had what it would take? No, I didn't. Kāore te kaiārahitanga mō te kōrero mai. I'm not going to comment about whether Rahui is up to it, you know, for the leadership. Nā Tariana i tohu i a Davina Murray kia tū hei tuaono mō te pāti. Kātahi ia ka hāmene mō te kawe taputapu ki rō whare herehere. I didn't agree with the strategy of putting caucus lower than the new faces, but this is a strategy that the party has come up with. Let's see what the party comes up with next time around. Kei te hui tahi ngā mana o te Pāti Māori a ngā rā whakatā nei. Heoi he take anō mēnā ka kite rātou i te kōwhiringa pōti e tū mai. Jasmine Pearson, Te Karere. I Tūranganui-ā-Kiwa ngā māngai o te Komiti Whiriwhiri i ngā Take Māori o te Whare Pāremata i te rā nei, e whiriwhiri ana i ngā whakataunga Tiriti a Ngai Tāmanuhiri me Rongowhakaata. Kia tere te whakahoki mai i a mātou rawa, te whakahau a Ngāi Tāmanuhiri. Pirangi nei mātou kia whakatere haere atu ērā āhuatanga nō te mea ko nui kē ngā mahi, ko koinei te āhuatanga o tēnei kaupapa, ko nui, ko mahia ngā mahi engari kei te haere tonu te kāwanatanga e ruta tērā o te mea me ngokingoki haere kei te haere āe pērā tō rātou. I raro i tā rātou whakaaetanga me te Karauna, ka whakahokia ki te iwi ētahi wāhanga o te maunga Te Kurī a Pāoa me te 11 miriona tāra. E whakahokia mai nā whenua, nā mea o Tāmanuhiri ki a mātou, engari ko te mea nui, ko tērā te mana o Tāmanuhiri kua whakahokia mai ki a mātou. Āe. E tautoko nei ngā whanaunga o Rongowhakaata, he kaupapa tēnei kei te whakatōroahia te whakamana i tō rātou kerēme. Kia tere, whakamanahia tēnei pire, kia whakahokia mai ngā rawa ki a mātou o Rongowhakaata, o ngā uri o Te Kooti Rikirangi. Kua roa rawa mātou e tatari ana. He rahi ake te wāriu o te whakaaetanga a Rongowhakaata, 22 miriona tāra, me te mana ki tō rātou marae Te Hau ki Turanga, kei Te Papa Tongarewa e tū ana. Kia hoki anō tātou ki te Whare Paremata mō te pānuitanga tuarua, ā, ka mutu ko te pānuitanga tuatoru, ā, a te tauhou Māori, arā, ko te Hūrae, ko te tūmanako, ka whakahokia ngā rawa, ā, ki a tātou. I taua wā rā anō e ai ki ēnei iwi ka tīmata te whakatinana i ngā wawata mō ō rātou uri. Irina Smith, Te Karere.